Smoke till I'm lifeless. All the ice is dripping when the lights Juppe lendab, Wall Street lendab. I got two main girls and a side chick. So van in the driveway. Think about mom, drunk on Broadway. Light it up what it tastes like. Lemonade when it's made right. These J's ain't out yet. Got my shoe plug, 2 and 3 ounces. Bag full of cash, so much I don't count. Viimane pask veel välja kiskuda, juhtmeid sättida ja siis tuleb mõned istmed sisse panna. Keep the wire for the breakdown, paranoid. I'm waiting for the shakedown. Baby so fly with the headlight. Kiss a few times, tell her get her bread right. Wake up, smoke till I pass out. Only pick the phone up if the bitch cash out. Face down with her ass out. Live so fast, what that about? Really I don't care, I'm a millionaire. You smell the cookie smoke off in the air. Palju on Wall Street all tolmu paska vähem. Ukse seest see plastnoa. Ei ole prügikasti leidnud, pani ukse sisse noa. Ei teha seda. BMW kirjadega plastnuga. Mis tahab pean ära midagi. Sump, kus alt ära ei. Vana võru. See kalla keevitab. Äkki see on hea. Vaatu palju tolm. Kes see teeb nii tolmu? See on ka. Tõmba. Ma panen käega. Ka ja. Äkki roostepoiss. Aga noh, sa ei näinud just seda. Näli. Viimane koristus. Blood dripping on my camo. 20 grand stuffed in a candle. Metal cans, yeah, I'm up like a vandal. Tell him get the cash right. Really, I'm act right. Sprite same color as a black light. Tell him that the bag light. Iste sai sisse. Lähe. Kuidas tunne on? On ja, peabki olema. Tagumised rihmad on juba enam vähem. Siin on vaja veits veel installida. Külalised tulid sööma. Ei taha kartult. Näe, see on see Volvo vend, kellel hullu häält teeb. Aitäh. Aga papeeneks siis. Vaikselt hakkab juba looma. Rihmad tuleb panna läbi kere poltidega. Tagumised rihmad on pandud niimoodi, et üks on siis nii-öelda omal kohal, 2 tükki said siia pandud, täitsa vinks-vonks ja üks tuli siia. Lemonade when it's made right. These J's ain't out yet. Got my shoe plug, 2 and 3 ounces. Bag full of cash. Jaana aitas, Jaana tegi. Mina lihtsalt targutasin kõrval. Valmis ta on. Nüüd on vaja polstrit teha. Ja siis tuleks normid peeneks kütta. No nii. Rehvid peal, tung peal, võtmed kaasa. Nii võibki minna põhimõtteliselt. Põhimõtteliselt teema on selles, et proovime täna siis teada saada mitu kilovatti on Winterbeateril. Et joosnud tegi niisuguse huvitava sünapäeva ja tuleb, loodame, et tuleb ka inimesi peale minu vähemalt Facebookis lubati. Ja siis nagu saaks teada, et palju reaalselt on kilovatti mõttes küll, et üli hästi tegeb edasi vaata. Y'all pop shit, nigga, I pop clips, nigga. Hopping out the black 4.6, nigga. You know the rule, thug hard, nigga. And I don't need no fake friends, broke ties, loose ends. There we go, back again. I'm the friends, nigga, that the flame they love. But ain't so much, and we all we got is us. Fuck, same way it's up, nigga. I'm the road back to the heartbeat. Palju tõmbab? Palju tuleb? Üle 100 tuleb. Endi, oled rahul või? Oled rahul? Täitsa okei on? Täitsa okei. Et tuleb nii 110? Normaalne.
6. Jõu, mul hakatakse ajud tsipima. Ja 74 vatti ratast. Ja Palju kaotulist on? 85. Midagi edasi. On. Ma arvan, et see valet värvi. Palju ratast tuleb? Sul 3 jobujõudu.